Muhammad pagulu kita hai sahabat ditulah saudara. Assalamualaikum. Sebuah firman hendaklah baca di dalam Al-Quran ada basu. Wa innal ladzina kadamu saiko akianyo dua buasipai na sangat cilako. Ayat pertama takabur, kedua penutup takabur sombong biasa rupa. Janganlah dipakai sipai na dua segala ibadah dan pahala apa pahala ditolak tidak diterima. Takabur sombong kalau dipakai segala ibadat pahala tak sampai. Pahala ditolak jatuh tengarai manapun sarugo na sangat sulit. Ata ko babali ujan kalahi ata ko tarapuang batu di laut. Anta ko tetapi ke dalam lubang jarum pijai. Semuanya lagi kali jabani mengatakan awak bakalan niki. Oh ya mengatakan bakalan tiap-tiap ini. Tetapi mereka disabali bukti nani dagata kini juga ikota nunaga dengan bawa barilawi mengatakan awak kayo la cukup Imana kana lebih mimpi ambil jepera la basupi-supi sampai rali jadi tukar umpul kilo di menitnya sapi jeraji tinggal kadang dari parabari naja baitune ya basifa la bangaji la Ayami
sabata aja kon sai kon la maru kare hadima dan sur koaro mahajan kan suwaro pada sokada alingon lana munila do baba ayo inda bo Masaboikan di kari ijo iko dalam koi bunyi nyoyo dari kami bar aduh iyo dari amangan iyo dari obat anak model dilai iyo kami jamu ada tiga dia mulai ayo kami sisi Allah kami manola de roba nola de namillah Allah koi amman ya amman kami cinti Allah iman Allah ada ini Allah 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 ya Rabbi amman amman iyo iko Allah de boni no dari kami Sebagai baisikan panitia ini moko kini panitia sajulai manu pulau katusu muhala dia garga tibo selamat lagi ada ikona monu selamat lapang bisa katujuan sigajo tiga sahabat tahlan jodoh lada oai saudara pinutola bahasamu adapun kasih ampe perkara satu-satunya nak kami panyato bertamu kasih kepada ratu kado kasih tatap menaso tiga kasih katolan saudara kampe kasih amal dan iman oh saudara oh dari dan tolan kasih kaharato na kami kabarkan oh samintaro lama apa-apa di mana najokan lapai hati ko diraguan kasih lakarato aku tulisan oh
oh kata penako di tampilan orang kabamango Ito kasih katolan saan apabila kita lewat sampai wafat datang semuanya mulai kau kira lama orang kita bila kau jalalan menghantarkan kita kalau kalah dan setelah ibu aibatan dilahat tubuh rapi pun dapat lelaki kalau kasih keamal dan iman di dalam tubuh akan menjadi kawan tanyu malaikat inyo malapeka menanti kiamat didatangkan Tuhan hari kiamat ajo kalau tiba hari kiamat ajo kalau tiba amal iman itu lagi sugiro kamayang amalad juta dua apa lad tiba alakau titian nyo paliyaro siratal mustaqim oh selama badar masuk saruto kebanyakan umat di zaman kini oh itu ada banyak oleh batin tinggi lada lapian balau oleh mencari miti oleh indah yokana oh itu oleh kamati sangkut oh salah indah kembali nyawa keputih apa diganti apabila kita lah sampai mati Ikawan layon sajon lai kapan rabadi oh delai kain putih oh lain lagi oh lain yo sajo oh indah iyo lai baladi ato dan bajar sakit dan buli oh awan paya orang dan buli babu minasan ng pati mana jadi oh babu milad nasa nangalar mana pati nalad manjadi anak buah nakama negari kanarabi pada umur nak pandang babu rasaki Goma susarogo kampung yang rapi kehidupan kemudian hari oh tilawah ila sahabat oh dari soal pengajian lah jadi iyo lara sojo kurang dengan lemah kami minto Oneyola sakadar paisikan panitia iyola di moko sebagai selawanan lagi kenangan itu oleh nanti kehananku Onelaya tonala selawan yo terakhir jadi jual Malu panitia bersih sudah itu Onela mambaras yang musaji yola nandi pananglah jommato lebih tak kurang nilai maaf kami pintu Ola sekarang kami yo akalanan badua di sampoju aduh ada tu di tahun kamu oh di sampoju menambah itu lada bacando iko dan leno apalagi hari
Laka salah, kami lagi yang kalah. Banyak orang yang salah, aduh ai dia salah. Ai dia salah cali, oh dia salah Allah biarlah kusui salah banyak kasulah. Bantala bija, ola bila ko sila de sarola bana ilano maaf kota kami kita ala de sadiki lagi lakasa dana rami itu kemudian hari dilakukan golong di pasanan rami jangan balu batuki adori oh malaikat oh lainu santan ala dengar tangguli elo lagi dosa menyapu Sakura jora unai ototesi o kalangan para lunai pesawat merpati konan lapiran jaba malati malam kini tukang sila dicarikan nabi Alama poligami dia jando asa banyak pilih asa jando banyak karena jawi dia kami poligami di sini osa tolar dohanai ibarat banyak di kalangan ramai ayam lala kolar sayo mare baik ayam nakala sayo mare baik manggonan namanan kuku abadai oh ibu bapa katinggal coba lapanai kami pulang jalan kota dalam musim pagilo iyo sampai sedikit lagi kasih dan bahasa bohongiku imanai itu kau curi kau sinar barat hijau pandang arjunanya oba pangan barik lapat isuko ato segi basi lawa elade pacando ikol lade pasarkan kami lakatu pasang Laika angin lalu pasarkan pulau kau indah sampai angin rasonyo hai ke burung tabang sampai
bagaikan najwa. Kau indahnya sampai oleh pulang sonyolan kirimkan sore kasomir oto lamojolam ladeka sampai jo. Sinar barapi pariangan tapenya. Opana Arjuna adalah padang panjang oleh nampunyo odisi dalam namo nagarinya. Malih manuri di telepon saja kita bicara di adik kota. Nomor telepon kona dikanya to ambil karate candar sugiro lana di panyato ibu ko masamo. Tujuh enam satu tujuh kai tiga puluh ayam petigo. Itu adalah nomor radio pertama sabri wasalam itu kontaknya tubuh malingkan cahaya. Hati suko simpan bana hai angkonya. Aku solat pandela limo do limo balik oi kosong tuo dua limo narjo tigo puluh itu nomor ambo kati rajo saleman lada itu kontaknya. Pilih simakan pulau kesolapan ladua balik ayat nama enam sembilan tujuh dua lima. Oleh ojon cakaran namo kontanyo bagalam malin formato itulah orangnya ibu ko masamo. Dengan insyaallah kami menerima dua puluh sampai jam kami menerima. Orang di siko didoakan pulau baumuna panjang sakinah muradu. Ibadahkah Tuhan bertambahan bertambah puluh keimanan di dado. Segala urusan lancarlah kasadonyo masyarakat makmur iyo lajubunya. Kalau adu sana saiyo sakato sahili samud ya pak kato orang tua. Aku coba nagari nan baik tujuh akur sajo yo lah nagari Malu hai baik padenan babi sarba mamaruma orang sumando. Saiyo sakato molala nyanyo sahili samudi yo kalala jadi ju. Belai ko ado mangale bala bojo wai galle ju. Lenda bandi larinan mola sadangil lola tajuanyo. Mano bataran nakam yang sekali lagi akan balimo. Mano bataran ikan gadang ikan salah kadang bau. Mano bataran ayam kadang
talwa ayamnya jatuhnya ala pega wayo sayanyu atasannya jatuhnya le mangale le yo wala balla bunyo jatuhnya nan kala oi kapela oi sauto kuso jatuhnya le mangale le tadudu ala handanya jatuhnya ala petani hasilnya bali pegando manawa balla dawataruang pada panjang buah taruangnya amano kapara durian kalapan nerba auto kuso amano bata makan dia jojo he turunnya amano kapara na padira kita indah jo demo emando menado jado tapi jojo omano nagaega kapale modo lari andanyo lanjo kalau mati manciru masuk sarugo